Lasi pini abang itum women ke Kadokave aphanta neli YouTube nangkelang akorte ingjir an aphanta nanglitum aphan kardom seng pajirpo. Lapen subscribe ta subscribe tha SE channel along. Lasi chethan phi lonang Diphu along non malom ok wai mate laso aphuthak mate sex worker laso aphuthak aron re pen kebidam aphuthak chihek pen nanglitum arve pon-ik tha. Dak nangbilo mepiklo. Karon itum dak Diphu Karbi Anglong mate je HIV AIDS keso abang ke chini nai. Ba rong atok malom latum kedam pen lahai kethan dam ke mepiklo. Seta dak keso la in charge atum abang si chokchedetlo. Kalili kalang nangtum aphanta dak abang ke lason bonai ta bonai phru abang ke itum ta kroi un-e. Lasi nanglitum aphan video paklang pon seta nanglitum chini thaipo lapen munthi thaipo. Laso aron abang aron re kechokche pu abang si jong nangkokpo. NGO atum aron re pen hadak lason keklem dampo abang ke a-ot kali pusi neli adur mate latum aphan sodak pen penren kangtung. Yo, laso aphuthak lo. Lasi ilitum kachere nangji kenangsot non akhei adin ahut ili Karbi atum pu kopi apotsi abisi ahir pangtang rak ma labang. To lasi ako angdeng hini along damthu lonang. Angdeng hini along abang ke kit kaike teme neli pudang pu-olo. YouTube bonai ting along ta Karbi akhei aphan ledunoi bang kengsang ason alom pathe nangnelo. Bang ke one time aphan chot puta neli kechat pulo. Puvoiphit ta non abang alanglitum abang aron re pen konat aso pen video social media along ta paklang ham titi dodo jo. Nening duklo labang. Lam pathepekdet titi abang. Thihek pen lang pon-ik tha. Lasi so guys, nanglitum thek pon longlo, alangli ke keche aso ko-an. Arlengpi, inut arlengpi pulote Karbi akhei aphan pachanun, bang along dodun nangnelo, dun pen bang aso aphan pachan nangnelo. Bang ke one time aphan chot, lifetime kali, mate longlote choklo, akhi adat longlote longle phelang long mene pu aphansi bang na nangkacherai chot. Ta Karbipi atum thandet tinidet. Neli kipu dai papa Karbipi ke lake kengsang aso aphan kedo abang lake Karbipi kalilo pusi hok nangkokpo lapen ingcham pusi hok nangkokpo. Kengsang aso aphan komat abangphusi kedo ma lake ingcham pusi pu nangkokpo neli. La neli channel hoi pen mate neli ingcham pusi pulo. Yo. Lasi ingdeng thom along damthu lonang, ingdeng thom along abang ke dak kevangji abang ke kopilo. APHLC J.I. along klemrapet Dima Hasao pen Daniel Terang, sorry, Daniel Langthasa. Daniel Langthasa abang non abang ke hala Rita Kramsapi alangli NGO along ludu choklo, Daniel Langthasa anta vung pondetlo Dima Hasao anatthu. Labang ta koson pen ajoine nening duk meme. La neli pudampo laso NGO mate NGO jem aphansi keja pon abang ke NGO abang ke lake BJP atoi isi keklem mate APHLC non la J.I. Kathar a APHLC aphan kapaphok kepridunji aphansi keklem ma pu ta munthi meme. Arjuthu meme labang. Labang helo. Labang ta arjuthu meme. Yo. Aphuthak ba lahelo. Lang pon-ik tha la photo si nangpaklanglo, video avedetlo. Alangli helo Daniel Langthasa lo, nanglitum aphoto ta theklongpo ke. Yo, labang ke laso atoi pu abang ke hinudakji. APHLC atum aphan kapaphok pu abang ke nanglitum ta NGO pulote keduk keplang, mek ave, no ave, ri akeng ave, katikok mate anchum ave atum aphan le nanglitum rap dam, bang aphan paphokdunpo nangnelo. Lasi ingdeng phli along damthu lonang. Ingdeng phli along kevangji abang ke ilitum kaphereng ang si kedokoklo. Kaphereng ang kedokok ke kopi ajoinelo pulote Karbi Anglong ta lason nangmanji ma? Police atum ingnut aphan kesap chotsi pathilot anlo. Yo, phere miming anglo. Lang-ik pon dano video. Lasi nanglitum a-video ta thek pon longlo, alangliphan kirung ponset anta kithi-etlo, kithitanglo, thilot si nangbur ponlo, achetheng jeng dak det chot chotlo. Nanglitum ma thek pon longlo ke, ining duk meme lama. Son helo ma, Karbi Anglong ta nangliji, lake konat a-country ne chinidetlo seta viral o ma chinili ta download dun choklo. Nanglitum aphan rat ajutai along mate nangthan pachinilo. Karbi Anglong ta lason klem pote labang e, mano nang kroidun nangne, yadun nangne, ilitum dovet mate chelang-unvet ni Karbi aphan jongsi son aduk hoi pulote. Labang helo neli pu pu abangke. Lasi pini abirta abang la-an chotlo, lapen langmesen pen nanglitum share-ik tha lapen like comments pitha lapen kechokche kelele angdeng dokok pote neliphan diya tha, diya pu pusi kuning chethelo, kardom.